Akhèrra ponapa? فأمره الحبيب أبو بكر أن يأخذ عودا بقدر ما أراده لذكره. Dhâbuna Habib Abu Bakar, "Ya, anu, bâ'na nyarè kaju saokorra bâ'na èkakencengngè dhâddhi andi'na bâ'na." Dhâddhi nyarè kaju saokorra sè èkasennengngè kaangghuy dhâddhi andi'na bâ'na. Nyarè lesso. Akhèrra nyarè kaju ka'dinto. Èngghi pas seddheng. Cè' nyamana èpakon ka'dinto. Ampon, saamponna ghâpanèka pon ollè kaju, adhâbu sè Habib. ثم أمره بالغسل في بركته. Sa' anu, bessowè ka jeddhing, sa'. Pacekka' sampè' bessowè ka jeddhing. فلما فرغ من غسله عاد ذكره بقدر العود. Saamponna pon kalowar dhâri jeddhing, maka orèng ghâpanèka ampon andi' posakana persis padâ moso kaju ghâpanèka sè kasokan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وطريق كل مشايخ قد قيدت بكتاب ربي والحديث تأصلا. وطريق كل مشايخ, bân dhinèng tarèkatta sabbhân-sabbhân ghuru, قد قيدت, panèka ongghu-ongghu èpakoko ponapa thariqah, بكتاب ربي, kalabân kètabbhâ Pangèranna kaulâ, والحديث, bân jhughân hadis, تأصلا, sè dhâddhi asal ponapa Qur'an sareng hadis. Toli' amotala'ah sampèyan Riyadhus Shalihin, dâ' ka kètab Riyadhus Shalihin, واحكمن, bân ngokomana ongghu sampèyan, ما, dâ' ka bhârâng, فيه, sè bâdâ neng dâlem kètab Riyadhus Shalihin. تظفر, maka dhâddhi pajhârâ sampèyan, بالسعادة, kalabân ngaollè kaontongan, واعملا, bân ngamalana ongghu sampèyan. واهتم, bân mentèngaghiyâ ongghu sampèyan, بالفرض, kalabân parkara fardhu, الذي, sè, لا يقرب, ta' bisa èpasemma' ponapa parkara fardhu, من ذي العطاء, dhâri Dzat sè andi' paparèng, بمثل ذلك, kalabân sapadâna ka'dissa' parkara fardhu. أكملا, hali nyampornaaghiyâ sampèyan. ما زال, ta' pas-leppas, عبدي, pasèra kabulâ sèngko', بالنوافل, kalabân ngalakonè bânnya'-bânnya' parkara sonnat, يقرب, panèka masemma' pasèra kabulâ, حتى, sampè', أكون, bâdâ sèngko', له, dâ' ka kabulâ, يدا, panèka dhâddhi tanang, والأرجلا, bân bânnya'-bânnya' soko, والسمع, bân dhâddhi pamèreng, منه, dhâri kabulâ, ثم, maka saterrossèpon, عينا, dhâddhi panèngal, بصيرة, sè nèngalè pasèra kabulâ. Ayat tegessa, مثل ذلك, sapadâna ka'dissa' sè kasebbhut, في المطالب, è dâlem bânnya'-bânnya' kabhutowan, هرولا, hali sè ceppet. والله أعلم بالصواب. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, lalampan-lalampan dhâri ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè ampon kalampa molaè dhâri dhimèn, akadhiyâ adat bân tradisi sè ampon dhâddhi kabiyasa'an neng è masyarakat, ka'dinto èstona sadhâjâna ta' kalowar dhâri Al-Qur'an bân Sunnah. Sadhâjâna ka'dinto asombher dhâri Al-Qur'an bân Sunnah. Namong bâdâ jhughân sabâgiyân aliran-aliran sè ta' padâ bân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, dhâng-kadhâng adat ka'dinto èkoca' kalèro, èkoca' bid'ah, bahkan èkoca' syirik. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaangghuy abhuktèyaghi sala sèttong riwayat bahwa ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ ka'dinto negghu' dâ' ka Al-Qur'an bân Sunnah. Ka'dinto dhimèn pernah bâdâ kadhâddhiyân, dhân kaulâ maca neng è karanganna Abuya Mustafa, karena beliau pernah makon bhâdhân kaulâ kaangghuy ngedit hasèl tolèsanna beliau. Neng è Mekkah ka'dinto, neng è Masjidil Haram, dhimèn pernah bâdâ pangajiyân. Di antara pangajiyân ka'dinto kan akalompo'-kalompo'. Nah, bâdâ kalompo'na Sayyid Alawi bin Abbas, abana Sayyid Muhammad. Ka'dinto sakalompo'. Nah, bâdâ jhughân kalompo' laèn ka'dinto sè èseppowè sareng Syekh Abdurrahman bin Sa'di. Nyo'on sapora, ka'dissa' èkennal kalabân kiyaèna Wahabi. Sè ka'dinto èkennal kalabân kiyaèna orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. È bâkto pa'-reppa'na molang, padâ molang, pas ondhem. Ondhem petteng. È bâkto ondhem petteng ka'dinto, lastarè beliau molang pas ojhân santa'. Ojhân. Karena neng Masjidil Haram kassa' alèkkong, è nga'-tengnga'anna kan Ka'bah ka'dissa'. Nga'-tengnga'anna Ka'bah. Nah, sè jamaah èpon Sayyid Alwi ka'dinto, karena bâdâ ojhân santa' wala ghâgghâr ka Ka'bah ka'dissa', kan bâdâ pancoranna Ka'bah ka'dissa'. Nah, sadhâjâ kalowar ka'dinto. Kalowar aojhân. Aojhân è bâbâna pancoran Ka'bah. Dhâddhi aèng ojhân kassa' èkakorap, èkakorap ka bhâdhânna. Bân jama'ana Sayyid Alwi. Nah, bân polisi-polisi sè nya'-bânnya'na ka'dinto dhâri kalangan Wahabi, ka'dinto èkoca', "Haram, haram." Dhâddhi ta' ollè nyo'on barokah dhâri aèng ojhân, nyo'on barokah dhâri Ka'bah ta' ollè. Makhluk polana. Barokah coma dâ' ka Allah. Dhâddhi koca' haram pon polisi, "Haram, haram, ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè." Nah, akhèrra karena pon bânnya' sè entar sè mola'a, polisi nèka ta' kellar kaangghuy ngadhâng, akhèrra sè polisina entar ka Sayyid Alwi. "Bâdhi ponapa sè bân jama'ana ka'dissa'? Ma' langsung aèng-aèng ojhân èghâbây barokah, Ka'bah èghâbây barokah. Kadhi napa hokomma?" Napa dhâbuna beliau? "Enjâ' ollè," jârèya. Akhèrra karena polisi nèka ta' kèya ajâwâb, entar ka kiyaèna sè mola. Ka Abdurrahman, Syekh Abdurrahman bin Sa'di ka'dissa'. Marè ngonèng, "Kadhi napa kassa' jâ' pon dhâbuna kassa' Sayyid Alwi? Ta' ponapa bhunten ngala' barokah dhâri ojhân, ngala' barokah dhâri Ka'bah." Akhèrra ta' narèma ka'dinto sè kiyaèna ka'dinto. Ta' narèma, èngghi polana tadâ' nyamana barokah nèka dhâri Pangèran. Bhunten ta' ollè ngala'-ngala' dhâri bhârâng-bhârâng laèn. Akhèrra kiyaèna ka'dinto entar dhibi' ka Sayyid Alawi. "Bâ' bhendherra sampèyan ngollèyaghi jama'ana sampèyan kaangghuy ngala' barokah dhâri aèng ojhân, ngala' barokah dhâri Ka'bah?" "Èngghi lerres." "Bâ' ka'emma somberra sampèyan? Ca'na sampèyan nèka kodhuna napa nyamana negghu' dâ' ka Al-Qur'an, negghu' dâ' ka Sunnah. È ka'emma dalilla?" Akhèrra beliau adhâbu kalabân mèsem, "Bâ, è Al-Qur'an bâdâ ghânèka." "È ka'emma sampèyan sè terro abuktèyaghi, jâ' napa nyamana ojhân nèka bânnè barokah? Torè bukka' Qur'anna sampèyan. Neng surat Qaf kassa' bâdâ. Ayat 9. "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka." Bân sèngko' matoron dâri attas langngè' aèng sè penno kalabân barokah, ojhân. Sè adhâbu aèng ojhân barokah, Allah. Takerjhât ka'dinto sè kiyaèna ka'dinto. Karena èngghi mungkin bân Allah ètotop sè mola. Padahal kan bâdâ è Al-Qur'an kan. Sampèyan terro onènga polè, dalil sè Al-Qur'an, jâ' Ka'bah nèka barokah. "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka." Bangunan pertama kali neng è muka bhumè ka'dinto sè èparèngè barokah bân Allah ka'dinto Bakkah, yakni Ka'bah. Dhâddhi, mon orèng nyo'on barokah, nyoprè barokah dâri aèng ojhân, napa-napa polè sè kalowar dâri pancowan Ka'bah, sadhâjâna ka'dinto sè ngakowè jhâ' ka'dinto barokah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, akhèrra kèyaè ka'dinto todus ka'dinto. Sè kèyaè dâri Wahabi itu todus, akhèrra pas palèman. Nah, ka'dinto artèna para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi pangaonèngan dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, dhâng-kadhâng sabâgiyân aliran sè laèn, sè dhâng-kadhâng serrèng nyala'-nyala'aghi itu, dhâng-kadhâng bân Allah èparèngè tasalèp. Èparèngè tasalèp dâ' ka dalil-dalil sè padahal dalil ghâpanèka ongghuna bâdâ neng è dâlem Al-Qur'an, bâdâ neng è dâlem hadis, bâdâ neng è dâlem kètab, dhâng-kadhâng pas bân Allah ta' èparèngè dhugghâ. Sèngghâna dâri ta' dhugghâna ghâpanèka dhâng-kadhâng ghâmpang nyala'aghi orèng laèn. Dhâddhi mangkana para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maksoddhâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâri ponapa sè dhâddhi lalampan-lalampan para kèyaè, para masyayikh, akadhi tahlilan, maulid, maulodhân, bân samacemma. Ka'dinto sadhâjâna koko adhâsar bân asombher dâri Al-Qur'an bân Sunnah. Dhâddhi samoghâ sadhâjâna dhâddhi ibadah sè katarèma dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saterrossèpon, bait neng è terakhir ka'dinto èsebbhuttaghi. Nèka dhâbuna Allah dâlem hadis qudsi. Èpon dhâbuna Allah, "Mon tang kabulâ rèya ros-terrosan masemma' dâ' ka sèngko' lèbât parkara-parkara sonnat, maka sèngko' sè bhâkal dhâddhi tanang dâ' ka kabulâ jârèya, sèngko' sè bhâkal dhâddhi soko dâ' kabulâ jârèya." Dhâddhi artèna tanangnga sè aghuli sèngko', sokona sè ajhâlân sèngko', pamèrengnga sè aghuna sèngko', bân socana sè ngabâs jârèya sèngko'. Dhâddhi artèna, "Mitsla dzalika fil mathalibi harwala," apa bhâi orèng jârèya sè dhâddhi pangaterro dâri abâ'na harwala, maka bhâkal ceppet ètekkanè bân sèngko'. Dhâddhi artèna para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, neng è dhâbu terakhir ka'dinto, orèng mon è dâlem kabiyasaan rè-saarè ausaha kaangghuy nèndhâ nyonto dâ' ka ponapa sè dhâddhi lalampanna Kanjeng Ghustè, ka'dinto bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaèn orèng ghâpanèka dhâddhi orèng sè èkaleburi bân Allah, ka'dinto biyasana abâ'na orèng ghâpanèka, bhâdhânna bân anggotana ka'dinto sè nyettir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmpangnga kadhi ka'dinto. Dhâddhi conto nèka, bâri' conto, bâri'. Ompama bâdâ orèng alako ka bhâdhân kaulâ. Alako ka bhâdhân kaulâ. Nah, orèng ghâpanèka misalkan alakona dâri jam 8, ompamana ya, alako ka bhâdhân kaulâ jam 8 sampè' ka jam 3 misalkan. Ya, conto bârâ'. Nah, anèka kan kawâjibhânna orèng ghâpanèka dâri jam 8 kan jam 3. Nah, tapè orèng nèka è dâlemmanna alako ka bhâdhân kaulâ alebbi'i. Bânnè jam 8 misalkan. Dhâddhi, misalkan ngala' sabellunna, atau jam 7, jam 6, pas marè ghâpanèka jhughân èlebbi'i dâri misalkan kol 3, pas kol 4, macem-macemma. Nah, orèng sè alebbi'i dâri kawâjibhânna dâ' ka bhâdhân kaulâ, maka tanto bhâdhân kaulâ sebagai orèng sè ngabâs ka orèng ghâpanèka, ta' kèra mungkin papadâ bân sè laèn, bhunten. Dhâddhi artèna, dân kaulâ salaghi cè' mola'a sebagai manossa normal, sementara orèng ghâpanèka aberri' pangabdiyân lebbi ka bhâdhân kaulâ, tantona bhâdhân kaulâ ta' kèra melihat sebelah mata, bhunten. Mastè bhâdhân kaulâ èrèng-parèngè tong-sèttong sè ta' padâ bân sè laèn. Nah, samè sareng kabulâna Allah. Mon bâdâ kabulâna Allah, mon polana sè èwâjibhâghi coma solat fardhu sè lèma bâkto, powasa Ramadan sabulân, zakat fitrah bân haji bân samacemma. Nah, mon bâdâ orèng ngalakonè aibâdâ ka Pangèran alebbi'i dâri ghâpanèka, bânnè pèra' ghun fardhuna maolo, tapè lebbi dâri sonnadda, tantona bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân èparèngè bhârâng sè lebbi bân ta' padâ bân sè laèn. Nah, dhâng-kadhâng lebbina ghâpanèka aropa'aghi karomah. Dhâddhi mangkana para wali-walina Allah ka'dinto mandhi pangocap akadhi dhâbu ka'dinto, karna nya'-bânnya'na beliau ka'dinto è dâlemmanna aibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala alebbi'i dâri sè biyasa. Saèngghâna bân Allah èparèngè bonus sè ta' padâ kalabân sè laèn. Sala sèttong conto para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ maca neng è sabâgiyân riwayat, anèka sala sèttong walina Allah sè mandhi cè' mola. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong kadhâddhiyân è zamanna Habib Ahmad bin Hasyim Al-Habsyi. Habib Ahmad bin Hasyim Al-Habsyi ka'dinto èngghi akadhi kiyaèna cè' mola'a. Pernah sèttong bâkto èdhâtengngè orèng bâbinè' dhâteng aghibâ ana'na. "Habib, abdhina nyo'ona ka ajunan, nyo'ona du'aaghi ana' abdhina ka'dinto." Sambi èghibâ cè' mola'a bân ebhuna ghâpanèka. "Nyo'ona du'aaghi bituli umrih, nyo'ona du'aaghi palanjhâng omor." Dhâbuna Habib ghâpanèka, Habib Ahmad, "Iyâ, insyaallah bâ'na ana'na bân Allah èparèng lanjhâng omor." Nah, du'ana beliau itu, ampon. Ollè saponapa bâkto dhâri ka'dinto, pas ana'na ka'dinto sakè' sanget. Sakè' santa' marè ghâpanèka pas adhingghâl omor. Ampon karna pon adhingghâl omor, akhèrra bân orèng-orèng ampon hamalu ilal mughtasal. Èsabâ', èghibâ dâ' ka pamandiyan ampon. Ampon èpandiyan ampon. Sè ana' ghâpanèka. Nah, è bâkto ana' kassa' èpandiyanna'a, dzakarat ummuhu qaulal Habib Ahmad. Pas ebhuna èmot dâ' ka dhâbuna Habib Ahmad. Ca'na dhâbuna Habib Ahmad, "Bâ'na ana' insyaallah èparèng lanjhâng omor bân Allah." Akhèrra karna èmot ghânèka, kèng ghâllu entos lu. Jhâ' ghâllu pandi'i tang ana'. "Bâ'na apa?" "Engko' ghi' èmot ka dhâbuna Habib Ahmad, ca'na tang ana' rè bhâkal odi' abit neng dhunnya, bhâkal lanjhâng omor. Bân ko' ètaghiyâ sadhâjâ." Akhèrra beliau ta' narèma ka'dinto. Ana' pon bâdâ neng è dâlem pamandiyan ka'dinto pon, karè-karè pandi'i pon. Akhèrra pon acabis ka Habib Ahmad. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ apa?" "Anu ka'dinto Habib, abdhina kan abhâkta ana' ka ajunan sèmèn kassa'. Terros, ca'èpon ajunan èparèngè lanjhâng omor. Marèna, ma' pon matè samangkèn." Napa dhâbuna beliau ka'dinto? Dhâbuna beliau, "La'allahu lam yamut. Wa innahum ma arafuhu." Enjâ' mungkin ghi' ta' matè ghân bân ana'na. Palèng orèng-orèng ghi' ta' tao. Bhunten, napana ta' matè sè la pon bâdâ pamandiyan mangkèn. Mara engko' noro' adhâssa'. Akhèrra beliau noro'. Samponna dâpa' ka dâlem pamandiyan, èdhâbuwi sareng beliau, "Qum bi'idznillah, jâgâ, na', jâgâ, kalabân idin Allah." Èngghi jâgâ ka'dinto. Ana' ghâpanèka. Bân odi' saabit-abiddhâ ghân neng dhunnya ka'dinto. Èngghi ca'èpon nyamana pon orèngnga pon tanangnga pon asambhung moso Pangèran, lèsanna pon asambhung moso Pangèran, èngghi terjadi sè nyamana kun fayakun. Dhâddhi bilâ orèng nèka, anèka walina Allah kadhi ka'dinto, artèna nya'-bânnya'na ponapa sè dhâddhi pangocap dhâri lèsanna, ghulina dhâri bhâdhânna, bilâ ampon dhâddhi orèng sè cocok ka Pangèran, ka'dinto mandhi biyasana. Ka'dinto sè bâdâ neng dâlem riwayat. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâ polè ka'dinto sè bâk semmo aneh. Aneh ka'dinto, dhâddhi nyo'on sapora, ka'dinto bâk semmo Rusia. Dhân kaulâ serrèng madâpa' ka'dinto tinggal, tapè kan ka'dinto sadhâjâna riwayat, dhân kaulâ madâpa' riwayat ka'dinto coma. Kèng bâk semmo anu, semmo napa nyamana, ghep jhâ' pola semmo sakonè' Rusia ka'dinto. Bâdâ kadhâddhiyân lambâ' orèng alakè binè. Sè lakè ghâpanèka cinta matè ka sè binè, sè binè jhughân cinta matè ka sè lakè. Nah, ampon, è sèttong bâkto sè binè songkan. Songkan sanget. Nah, è bâkto songkan sanget sè binè ghâpanèka, akhèrra karna cinta ka sè lakè, pas ngoca' ka sè lakè, "Ka', ompama kaulâ bân Allah ètakdir matè kaadâ', sampèyan ajhânjhi ka kaulâ, jhâ' abinè polè." Ca'èpon sè ghânèka sè binè, ka sè lakè, ca'èpon. "Ompama dhân kaulâ ètakdir Allah matè kaadâ', sampèyan ajhânjhi kaulâ, jhâ' abinè polè." Akhèrra sè lalakè', "Iyâ, Lè', engko' ajhânjhi ka bâ'na, mon bâ'na bân Allah ètakdir tinggal kaadâ', maka engko' ta' kèra abinè polè." Tapè sè binè nèka nyamana pon cinta matè jhâ' mola, ta' parcajâ bhâghus bhunten. "Dhân kaulâ bhâghus ta' parcajâ." Akhèrra sè ngoca' sè lakè', "Parlo bukti apa bâ'na mon terro parcajâ jhâ' sèngko' la ta' kèra abinè polè?" Pas ngoca', "Èngghi ketthok ghâllu. Dâddhina sampèyan ketthok. Mon sampèyan èketthok, parcajâ kaulâ jhâ' sampèyan ta' kèra abinè polè." Dhâddhi mènta ketthok jhâ' mola. Anèka nyo'on sapora, maka dhân kaulâ ghellâ' mator ghellâ'. Mènta ketthok ghâllu. Ketthok ghâllu, mon èketthok, buru kaulâ parcajâ jhâ' sampèyan ta' kèra abinè polè. Akhèrra pon nyamana sè lakè' ka'dinto pon terro buktèyaghi ka sè binè, nyo'on sapora, èketthok. Kèng kasokan Allah subhanahu wa ta'ala ta' matè bhunten. Ta' matè. Èngghi polè ketthok ampon. Jhâ' pon nyamana pon lakar jhâ' ta' abinè polè. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, "Wa ba'da muddatin syufiyat az-zaujatu." Ollè saponapa arè panyakè' sè lakar ca'èpon sè binè ghâpanèka pon para' tinggal omor, ternyata bân Allah èpabârâs. Dhâddhi binè burung sè matèya kassa'. Bârâs. Karena pon bârâs sehat, akhèrra tsumma lam tardha bi zaujiha li qat'i dzakarihi. Karena pon sehat, akhèrra pas abâ'na ta' ridha gara-gara lakèna èketthok bâgiyân ghânèkana, jâ'. Mon dhimèn ka'dinto mènta buktè. Bilâ èbuktèyaghi, ternyata pas bârâs. Akhèrra posang sè lakè' ka'dinto. Adhu, bârâmma ko' binè pas bârâs. Pas sèngko' rèla tadâ' jâ' mola sè abâ' rèya. Bârâmma carana? Akhèrra ngadhebbhi kabingungan bân ghâpanèka, beliau ènto posang, akhèrra fasyaka az-zauju ilal Habib Abi Bakar bin Abdillah Al-Aidrus. Akhèrra rakana ka'dinto acabis dâ' ka Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Aidrus. Saporana ka'dinto, Habib. Abdhina ka'dinto andi' masalah rajâ, Habib. Masalah apa? Carèta ka'dinto. Binè sakè' dhimèn ampon sobung arebbhân kaangghuy odi'. Pas abdhina èjhânjhi'i, pokokna mon binè dhingghâl omor kaadâ', abdhina ta' ollè abinè. Abdhina jhânjhi ampon. Ghi' ta' parcajâ. Saèngghâna mènta buktè sè tang binè, binè abdhina ka'dinto pas mènta nyo'on sapora. Dhi'-andhi'na abdhina ka'dinto èpakon ketthok. Sareng abdhina èketthok ka'dinto, Bib. Saamponna èketthok ternyata binè bârâs ka'dinto, Bib. Pas mangkèn ka'dinto ta' ridha dâ' ka abdhina pola gara-gara èketthok ka'dinto. Abdhina nyo'on dâ' ka ajunan, Bib, kadhi ponapa solusina ka'dinto, Bib? Akhèrra ponapa? Fa amarahul Habib Abu Bakar ayya'khudha 'udan biqadri ma aradahu li dzakarihi. Dhâbuna Habib Abu Bakar, "Ya, anu bâ'na, nyarè kaju saokorra bâ'na èkakencengngè dhâddhi andhi'na bâ'na." Dhâddhi nyarè kaju saokorra sè èkasennengngè kaangghuy dhâddhi andhi'na bâ'na. Nyarè langsung. Akhèrra nyarè kaju ka'dinto. Èngghi pas seddheng. Cè' wan-nyawana èpakon ka'dinto. Ampon, saamponna ghâpanèka pon ollè kaju, adhâbu sè Habib. Tsumma amarahu bil ghusli fi birkatihi. Sa' anu, bessowè ka jeddhing, sa'. Pacekka' sampè' bessowè ka jeddhing. Falamma faragha min ghuslihi, 'ada dzakaruhu biqadril 'udi, saamponna pon kalowar dâri jeddhing, maka orèng ghâpanèka ampon andi' posakana persis padâ moso kaju ghâpanèka sè kasokan. Dhâddhi, anèka napa nyamana, èngghi tamaso' orèng mandhi sè mola, orèng mandhi. Urassana kèng mon bâdâ omorra ka samangkèn possa. Bâdâ tukar tambah. Masya Allah. Dhâddhi, anèka orèng-orèng sè pon dâpa' dâ' ka Pangèran, dhâddhi artèna bilâ ampon mapan hubunganna bân Allah, kong-langkong bânnya' ngalakonè amal sunnah, maka orèng ghâpanèka sadhâjâna ghuli neng ka'dinto kun fayakun, karna ampon asambhung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoga bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngaollèya barokah dâri para wali-walina Allah, saèngghâna odi'na bhâdhân kaulâ dhâddhi odi' sè èkaleburi bân Allah fid dunya wal akhirah, kong-langkong bisa èpapolong sadhâjâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto kurang lebbina nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.